Hello, hello, hoi le na. Laitlang nih kan neih chun Rih tili a tuonbia tlawmpal te. Rih tili hi Sian ram in le kan in varang pakhat te a hong zuang le. Chu varang te chu Laitlang Rihkhawdar chunga a hong zuon liau a, a ek i, chu a ek te chu a tlaknak zawn khan chirh te a khan a ser i, chu chirh te chu a hong lian, a hong ṭhang. Chun ramsa hma nei mi pau ni mak kha Rih te dil te, tili te, te bual te chirh a chun an hnim i damnak an hmu ti se. Chu nak chun a hong kau chin lengmang le tu Rih li ti mi hi a hong chatnak se. Chu chu tette hi tuonbia a hman ko rua tia an ruah mi chu zei hla si ti sia chun hi ka hmun a nel an tuahnak hin saiha hei ti bantuk, saihau hei ti bantuk kha an hmuh mi, amah Rihkhawdar khua mi nih an chimnak ah kan theih khawh mi se. Chun hi Rih tili hi Ṭiau nakin a sang deuh. Chun a umnak hi Pinle rili in a san ah hin pe 1000 le zeimaw hrawng ah khin si. Le hi a umnak hi tlang bo hlak te a si le, a sir le a tlawmpal van lawnak hin lungpang lawng ten si le. Chun Rih tili ah hin ti a hong luang mi, ti varek te pakhat te zong um lo tein a hong a dil mi si. Chu hi Rih tili hi a thu sannak pakhat chu kum khat ah voi khat lengmang a nawi ti si. A nawi caan hi furpi tilu a luan liau si loin khuasik caan ah a si ti si. Chu khuasik caan i a nawi mi chu an chimnak ah khua a sih fah deuh paoh le a nawi a fak deuh, a kih deuh le a kih ning a tlawm si le a nawi ning a tlawm deuh tiah Rihkhawdar um mi khua mi hna nih an chim ning a si. Chun hi Rihkhawdar hi khua i an bawlung kun tang zawn, hi Rih li chu ei tlang kulh viar le ma chu bawlung kun tang zawn chun kua pim le ma chu chun rili ti, makha Rih li ti hong liam deuh, ruah hong sur liam deuh pon makha tlang kua khan kua pim le ma chu ti, Rih ti chu a va zut le khin a va luang le khattalei ah falong pakhat a cheu a hong a va luan hnuah khin a va chuak ṭhan le lungpang bantuk hong fam le ma chun ke Ṭiau ah a vai fon ti kha an chim. Chun ngatlai pawl nih an chimna hin ka Rih hi tili hi a luan caan a nei in ti le, zeicah ti si chun zeitin kan theih ti chu nga kan tlaih ah hin rawl buhfang kan thlak ah khin zeilo a tang ah khin peih kan chiah mi chungah khan makha rawl ka tla se ti khan kan thlak le a tla le peih chungah khan nga rawl kan tarh tawn ti le a luan caan ah chu makha kan peih mi kha khin pinlei pi ah khin a va tla ti se. Ma cha a tlak ning ruah ah hin a luan caan ah chu hi ke hrah ngai in a luang kho ti kha khi kha a cawlcang mi hna nih an chim ning ah khan a si. Chun kan theih ning ah rul chuang nei a um ti kha theih a si. Chu chu tette an piahnak khawh ah chun zei hla si ti si ah chun vai virkawn timi a um le ma chu ka zawn chu a hmun niamnak zawn te si le chun a tlang zong a chah, a tuamtu tlang a pannak te zong kha si le ma khan vei nih vai pawl nih kan cawh la le hi ti hi kan zorter vial la chung han thilri pakhat khat um ko la timi ruahchannak in an rak timhlamh ti si le ta khan mi tampi nih an rak fuh i an rak cawh i chu lio ah chun Rih tili bak chun rul chuang nei chu hong chuak le ma khan hong lang ti ma khan an ṭih tuk la an zam vial ma khan an ṭih tuknak khan a cotu pawl zong kha an zaw viar ti se chu nak chun an pehzulh ngam ti lo le an rak co lo ti se atu tiang ah hin an neh nang hi a um ko rih ti kha kan theih khawh. Chun kum khat ah voi khat a nawi ti si i chu a nawi caan ah chun a fim lio i tin than mi vamtlang te chiah mi zong khoika i va chiah zong khan a nawi caan te chu makha ti thawl chung te a rak um mi zong kha a rak nawi chih ve ti si. Atu hi a nawi lio te si le Laitlang lei um mi nih chu va fuh khawh si, va zoh khawh si ti kha chim kan van duh. Chun a thuh le a kauh hi, a thuh hi Nikum kum hmasa khan Mizo ral ṭha tak a ti mi, PC Zira ti mi le a hawile pahni nih an va tah le, an va pil le, a vawlei zong an va lak viar, tangma an va pil le ma kha, pe 40 thuk ti kha an ching. Chu chun an khuopa zong nih khan, Rihkhawdar khuopa zong khan pe 40 saka thunak chem hi ti kha ti. A dang chu a tam u chu pe 30 hi thuk hi si ti a ti. Le, ei hmanthlak a an ko khe, a ko ning ti pawl chu, ma khi khe van a zoh te ko. Chun, ma hi ka i a pawng kam ah khin thingkung, ma chu thingkung chu mithi phal kung tia a min an sak. Le Rih hi mithi khua tia kawh rak si hlan liau ah chun, mithi khua ti zong rak kawh si le, chu chu ma chu atu Mizo kan pu, Mizo hna an tuanbia ah khin ai pehtlai ngai le mithi po po hi Rih dil ah an kal ti si le, chu chu anmah zong nih khin, Mizo zong nih khin zeitin ha, mithi khi zeitin ti khi Rih zung mual a liam ta tia an ti khe, le a chim duh mi chu khe Rih khua a a kal chang ti kha an chim tawn mi si. Le hi he tuanbia tampi hi a nei nain, chu vial chu kan chim khawh mi si sela. Chun pakhat te van, pahni van tel ṭhan ning la. Rih ar hi a tlaitu po hi an tlaih a hin a tlaitu kha an lawi kho lo ti si. Kan kal len ti zong han Rih chung lang ma han an hel ko ti hi an ti bal. Chu chu khuaruahhar ngai pakhat a si. Chun, vaia hin, Mirang nih an rak kan uk liau ah hin a pawng te ah khin in an rak sak le chu in chu Bangla an ti le ma chu Bangla te chu an saknak hmun zong atu tiang hang ko rin ti ma chu ah chun mi an rak hngah tir le chu an hngah mi pa chu a ar he, zan khat chu a van lak an ti, zei dek lak le ma khan, zei hla si hnga ti le van zoh le rul rak si ti le chu rul pi chu van zoh le a hei zawt le Rih tidil a mei kha va chiah ko ti si. Chu rul chu a ti le, a ṭih tuk ti si. Le chu ka thlam an rak, Bangla an rak saknak in atu Rih li chu an ta an pe 200 a sau ti si. Le chu ah chun, kha tuanbia he pehtlai in chun rul kha pe 200 rak sau mi ti kha a si hnga. Chun tuanbia pakhat ah ma kha rul he pehtlai in Tlangte khualu ah khin tibual pakhat rak um ve le ma chu tibual pakhat ah chun zei hla si ti si chun an rak kholh tawn le ngakchia an tlau tawn ti si kha, zei hla si hnga ti khua mi nih khan an va ven ti si ni khat chu le rul pi chu hong chuong ti le, hi pei si kong ti kah le an dawh lengmang, an dawk kho ti lo le khan, thaizing kan dawh nawlh ti la an ti le kha a zan ah khan, nuhmeinu bang ah khan hong lang an ti le, ka dawk lengmang hman u la, nang ka dawk kho lo, ka mei chu Rih tili a um ri a ti an ti le, zing le hong tho le ma kha van chim an ti le, chu ti si chun khoi chik ko ne si ti an chik le ma kha a sa khan chan an phaw le a lu kha, nuhmeinu kha an pek ta ti si. Le nuhmeinu nih chun ei pherh le zan khat chu khual tlung an nei, a khual tlapa chu a chumh, a chumh liau ah chun an i lai ah an bul pah ah chun hertlei a van sawh le hmin deng ham a ti van sawh le, ai, ka mit na ka sawh la chu ti. Chu ka sa dah ngai holh lo ai ti le. Van chawh ṭhan, ka mit na ka sawh la chu ti ṭhan ti le. Chu rim nam chu khoi thli ko ne ning ti ta thliet le. Ma kha khan an it ti si. Le zing le ar khuang ah khan, khual tlung pa hna ah khan an ar khuang khuan kha hi ti bak an theih ti si. Khual tlung pa tho kal chan chu chang ti bak khan ma kha ar khuang nih khan a khuang ti bak khan khual pa nih thei le, chu rim nam chu khoi tho le kal ko ne ning ti le kal, a kal khawh tlawmpal bak ah Tlangte khua chu a mim ti si. Chu bang ha chu, Rih tidil he a rak a pehtlaihnak tuanbia ti hna he an rak kan chim bal. Chun, Rih tidil, ma khi, Rih khi tlang nih kulh dih ka, khoika hman a kha khan luannak um lo. Sihmanhsela, ma chu ka, atu Rihkhawdar bawlung kun tang ah chun ti khan kua pim le ma chu kua chun ti chu ei dawp le a lut zungzal ti si. A chan ah chun Ama chu ka furpi ti hung let chan a chun, Rili khi pe li pe nga ṭhang ven ti chu maw. Ama kha a ṭhan liau chan a chun ama chu ka kua chung i ti a lu he. A thawng he, a pawng va dir a chun a thawng thang thawng ti le. Hiti kan ruo a chung he kua dung hi um sela, kan dawh tar ko an ti le. Ama chu ka kua zawn i ti a lu nak zawn chu a pit, a pit na in lung savo lien pipi khin a um le, mi lu tum khin an kua duh ama ti sela. Minung ni khin rak rual hna sela, chu ko chu a lo ti sela, chu chu minung kut ne zong selo mi Pathien kut ne bak se tia khan an ti ama chu ka chun vawlei tang chun va luang ṭhan le ral chan a va chuak le Ṭiau a chun a va luang ṭhan. Ama chu chu Rih tuanbia a vang sa sela Rih he Mizo nih an tuanbia khin mithi khua ti an ti mi sela chu zong chu part 2 ah kan chim ṭhan ti la lunglawmnak tampi kan ngei. Tuanbia kan ti mi chu nan theih mi lo ning pin kan chim mi zong um ko lai. Chun a ruah chu kan thiam u, a thlurpi lawng kan van chim mi se ti kha, nawl pah nak he kan van chim. Kai lawm tuk hringhran. Bye bye u. Chun ṭha u.